Hello students, in this video we are going to see the part 2 for chemical bonding, that is formation of covalent bonding. In last video we saw about how the ionic bond is formed with some illustrations. So today that is covalent bond formation, the second bond. According to Lewis concept, when two atoms form a covalent bond between them, each of the atom attains the stable electronic configuration of the nearest noble gas. See, if take any two atoms A and B, if they are making a bond and with the help of electrons, that means one atom can donate an electron and another atom also can donate an electron, then only they can form, that is mutual sharing of electrons between them, then only a type of bond is formed, is called covalent bond. Since the covalent bond is formed because of the sharing of electrons which become common to both the atoms, it is called as atomic bond. That means if both the atoms should donate each electron, that is if A atom donate one electron means B atom also donate one electron. If A donates two electron means B atom also donates two electrons, likewise. So a covalent bond, and both the atoms during the formation of bond, both the atoms should attain the noble gas configuration, that is nearest stable electronic configuration. Next, with help of example I will explain, that is illustration formation of covalent bond. Let us consider the two atoms A and B. Let atom A has one valence electron and atom B has also one valence electrons. Valence electrons means outermost it should contain electrons, outermost orbit which contain valence electrons. So as these atoms approach nearer to each other, each atom contributes one electron and the resulting electron pair filling the outer shell of the both the atoms. Thus both the atoms acquire a completely filled valence shell electronic configuration which leads to stability. See, A that is X plus B, that is one electron. A contains one electron and B also contains one electron to form a mutual sharing of electrons. Example C, hydrogen. Hydrogen atomic number is 1 and it's having only one electron. So hydrogen molecule is formed by two hydrogen atoms, because two hydrogen atoms combine பண்ணாதான் ஒரு hydrogen molecule கிடைக்கும். While forming the molecule, both the hydrogen atoms contribute one electron each to the shared pair and both the atoms acquire stable and completely filled electronic configuration. That means after the formation, then it attains the two electrons, no? So two electrons means it nearest noble gas means which is helium. So it can easily attain helium. So one electron formation of covalent bond example is hydrogen molecule. இருக்கிற ஒவ்வொரு எலக்ட்ரானையும் டொனேட் பண்ணால் டோட்டலி பார்க்கும்போது ஒரு நோபல் கேஸ் கான்ஃபிகரேஷன் வரணும், ஓகேவா? ஸோ நெக்ஸ்ட் செகண்ட் எக்ஸாம்பிள் சி chlorine molecule. Here chlorine, we know chlorine atomic number is 17. So 2, 8, 7, isn't it? So here the chlorine molecule is formed by two chlorine atom. So we know one molecule which will be formed by ரெண்டு atoms combine ஆனாதான் ஒரு molecule form ஆகும். So each chlorine atom has 7 valence electrons, that is 2, 8, 7. These two atoms achieve a stable completely filled electronic configuration, that is octet structure, by sharing. That means ஒரு atom ஒரு electron கொடுத்ததுன்னா ஒரு chlorine atom getting octet. அதே மாதிரி at the meantime இன்னொரு பக்கத்தில் ஏங்கிற ஒரு chlorine atom electron donate பண்ணால் then now both will attain the octet structure. So this is also one electron formation of covalent bond. Then next example is formation of methane molecule. This is also one electron. See, methane, that is formula CH4. We know C, that is carbon atomic number is 6. So 2, 4 is the configuration. So outermost 4 electron is present. So carbon which contains 4 electrons in the 4 sides. Okay. Now which can combine with the 4 hydrogen atom. Each hydrogen having one electron. For carbons, each electron, hydrogen also donate its own electron to make a bond. So there are 4 CH bond will be formed. So this is also an example. Hence 4 electrons are shared with the 4 atoms of hydrogen in
to achieve the stable electronic configuration, that is octet, because already carbon having 4 electron, now hydrogen also donating sharing 4 electrons, so totally 8 electron, that is called octet configuration. Next, formation of a dicovalent bond, that is two covalent bond formation எப்படி வருது, double bond எப்படி form ஆகும். Oxygen molecule is formed by two oxygen atoms, we know. Each oxygen atoms has 6 valence electrons, so atomic number is 8, so configuration is 2 comma 6. Oxygen valence electron is 6, so one oxygen atom having 6 valence electron, then another atom, oxygen atom, has 6 valence electrons. When they combine together, each oxygen, they share the 2 electrons to get the octet configuration. So here there how many electrons are involved in the bonding? Totally 4, because one oxygen sharing 2, other oxygen also sharing 2, so totally 4 electrons. அப்போ என்ன ஃபார்ம் ஆகும்? டபுள் கோவலன் பாண்ட் ஃபார்ம் ஆகும். ஸோ சிங்கிள் கோவலன் மாலிகுலுக்கு எக்ஸாம்பிள் ஹைட்ரஜன், குளோரின் அண்ட் மீத்தேன். Double covalent bond example is oxygen. So next, triple covalent bond also example is there, that is nitrogen, but it is not given. Okay, then what are the properties of covalent compounds? See, physical state, depending on force of attraction between covalent molecule, the bond may be weaker or stronger. So based on their covalent bond, we can say what type of bond, whether it is a strong bond or weak bond. Thus covalent compounds exist in gaseous state and liquid form and solid form. So in all the 3 states, but ionic compounds only exist in the solid state. They are having high force of electrostatic force of attraction, but in covalent compounds sometimes they are weak, sometimes they are strong, depending upon the type of bond. And all the molecules they may exist in 3 physical states. Example, oxygen is a gas, water is a liquid, diamond is a solid, but in all the 3 cases covalent bond only exists. Then coming to electrical conductivity, covalent compounds do not contain charged particle. Like ionic compoundsல பார்த்தோம், ஒரு Na plus and Cl minus, because electrons donate பண்ணும், ஒரு இது donate பண்ணும், இன்னொரு atom accept பண்ணிக்கணும், that is accepting the electron. So those atoms donating electron is called cation, those one accepting an electron is called as anion. But here there is no, because both are sharing the electrons, so there is no charge between them. Then coming to melting point, electrical conductivity, covalent compounds do not contain charged particle, so and hence they are bad conductors, because due to the presence of ions only electricity will be conducted, but here there is no ions, so they do not, or they are bad conductors of electricity. Then coming to melting point, except diamond, silicon carbide, they have relatively low melting points compared to ionic compounds. So melting point பார்க்கும்போது ionic compound பார்க்கும்போது இதில் very low melting point. Then solubility, covalent compounds are readily soluble in non-polar solvents. Solventலேயே 2 types இருக்குது, ஒன்று polar solvent, other one is non-polar solvent. Polar solventக்கு example is water, non-polar solventக்கு example carbon tetrachloride, then petroleum, ether, இதெல்லாமே என்னது non-polar solvents. So அந்த non-polar solventsல ஈஸியாக dissolve ஆகும். Like benzene, tetrachloride, they are insoluble in water, that is called polar solvents. Hardness and brittleness, covalent compounds are neither hard nor brittle, but they are soft and waxy. Then reactions, covalent compounds undergo molecular reactions in solutions, and these are very slow, but ionic reactions are very fast. Covalent compounds involving reactions are very slow. Okay, so that's all about the covalent bond. Now we are coming to Fajan's role. What do you mean by Fajan's role? For bonding in between 2 atoms, so Fajan, one scientist, he gave a theory. Okay, in 1923, Kazimierz Fajans found through his X-ray crystallographic studies that some of the ionic compounds show covalent character. Okay, some of the covalent compounds, they show some characters.
Fajan's rule formulated by considering. So what is Fajan's rule? See, when the size of the cation is small and that of size of the anion is large, the bond is more covalent character. See, இப்போ sodium chloride ஒரு எலக்ட்ரானை லூஸ் பண்ண உடனே the size becomes very less. ஒரு எலக்ட்ரான் அக்செப்ட் பண்ண உடனே the size becomes very large. So when cation size is small and anion size is large, so more polarization takes place. The bond is more covalent character. Greater the charge of the cation, greater will be the covalent character. So this is Fajan's rule. Then ionic and covalent. See, low positive charge இருந்ததுன்னா இங்கே வந்து high positive charge இருக்கும். Large cation, இது வந்து small cation, then small anion, then large anion. This is the conditions for making ionic and covalent bond. For example, in sodium chloride, low positive charge, there is fairly large cation and relatively small anion make the charges to separate completely, so it is ionic. In aluminum triiodide, higher is the positive charge and larger is the anion, and thus no complete charge separation, so it is a covalent in nature. The following picture depicts the relative charge separation of ionic compounds, how it charges. Okay, the next type of bond is, so according to Fajan's rule என்ன சொல்கிறாங்க, ஒரு ஆட்டமோட சைஸு கேட்டையான் சைஸ் லார்ஜராக இருந்து ஆனியான் சைஸ் ஸ்மாலராக இருந்தால் டெஃபினட்டாக அது அயானிக் காம்பவுண்ட் தான். சாரி, அது டெஃபினட்டாக என்ன காம்பவுண்ட் ஃபார்ம் ஆகும் நமக்கு, there is much polarization takes place and the covalent bond formation. Then coordinate covalent bond. In some compounds, see the next type, third type of bond, that is called as coordinate covalent bond. In some compounds, the formation of covalent bond between two atoms takes place by the sharing of two electron. இப்போ நம்ம சொல்லியிருக்கிறோம் அயானிக் பாண்ட் வந்து ஒன் எலக்ட்ரான் டொனேட்டு, ஒரு ஆட்டம் டொனேஷன், ஒரு ஆட்டம் அக்செப்டிங். இன்னொரு டைப்பு கோவலன்ட் பாண்டில் மியூச்சுவல் ஷேரிங் ஆஃப் எலக்ட்ரான்ஸ் பார்த்தோம். பட் இந்த கோஆர்டினேட் கோவலன்ட் பாண்ட், தட் இஸ் a shared pair of electron. ஒரு ஆட்டம்லேருந்து இன்னொரு ஆட்டமுக்கு பேராக எலக்ட்ரானை டொனேட் பண்ணிச்சு அப்படின்னா it is called as coordinate covalent bond. See, between two atoms takes place by sharing of two electron, both of which comes from only one of the combining atom. This bond is called coordinate covalent bond. Example, see, NH3, that is which donates its electron to boron trifluoride. அப்போ நைட்ரஜனில் நமக்கு லோன் பேர் எலக்ட்ரான்ஸ் இருக்கும், அந்த எலக்ட்ரான்ஸை தான் டொனேட் பண்ணும். The atom which provides the electron pair is called donor atom, while the other atom which accepts the electronக்கு பேர் என்ன சொல்கிறோம், acceptor. The coordinate bond எப்படி ரெப்ரசன்ட் பண்ணுறோம், ஆரோ மார்க் போட்டால், நார்மல் பாண்டுனா சிம்பிளாக ஒரு டேஷ் போட்டலாம். பட் கோஆர்டினேட் கோவலன்ட் பாண்டாக இருந்ததுன்னா ஒரு ஆரோ மார்க் போட்டு தான் எழுதணும், which points from the donor to the acceptor atom. Then for this example, illustration, formation of NH, that is ammonia to boron trifluoride. We know ammonia, the nitrogen which contains 5 electrons, atomic number is 7, so totally 7 electrons இருக்கும். அதில் வேலன்ஸ் 2,5 வரும். ஸோ வேலன்ஸ் எலக்ட்ரான்ஸ் 5, அந்த 5 எலக்ட்ரான்ஸில் 3 எலக்ட்ரான்ஸ் வந்து ஹைட்ரஜன் கூட பாண்டிங் வச்சுக்கும். ரிமைனிங் 2 எலக்ட்ரான்ஸ்க்கு பேர் தான் லோன் பேர் எலக்ட்ரான். அந்த எலக்ட்ரான் அப்படியே போரானுக்கு டொனேட் பண்ணிச்சு அப்படின்னா இட் ஃபார்ம்ஸ் கோஆர்டினேட் கோவலன்ட் பாண்ட். அப்போ அமோனியாவுக்கும் போரான் ட்ரைஃப்ளூரைடுக்கும் ஒரு பாண்ட் ஃபார்ம் ஆச்சுன்னா தட் பாண்ட் இஸ் கால்ட் அஸ் coordinate covalent bond. See, let us consider two atoms A and B. Let A atom has an unshared lone pair of electrons and B is short of 2 electrons. Then the octet in its valence shell. Now atom A donates, because எல்லாமே ஏன் ஷேரிங் ஆகுது அப்படின்னா to attain the octet configuration வரதுக்காக தான் எலக்ட்ரான்ஸ் வந்து பேரிங் ஆர் ஷேரிங் ஆர் டொனேட்டிங் அந்த மாதிரி ஆகுது. So let atom A has an unshared lone pair of electrons and atom B is in short of 2 electrons than the octet in its valence shell. Now atom A donates its lone pair while atom B accepts it. Thus the lone pair of electrons originally belonged to atom A. So atom A இருந்து வந்தது தான் அந்த pair of electron. அந்த bond தான் coordinate covalent bond சொல்கிறோம். Then example, NH3 to BF3, boron trifluoride. Now we are coming to the characters of coordinate covalent bond. See, physical state. These compounds exist in gas, liquid as well as solids. Electrical conductivity, like covalent compound, coordinate compound also do not contain charged particles. இது ப்ளஸ் அது மைனஸ் அப்படிலாம் கிடையாது. ஸோ ஷேர்டு பேர் ஆஃப் எலக்ட்ரான்ஸை வச்சு they make a bond. So do not contain charged particle. They also bad conductors of electricity. அப்போ அயானிக் பாண்டு மட்டும்தான், அயானிக் காம்பவுண்ட்ஸ் மட்டும்
they are highly electrical conductivity substance. Then melting point, these compounds have melting and boiling points higher than those of purely covalent compounds but lower than those of purely ionic compounds. Now comes to solubility. Insoluble in polar solvents like water but soluble in non-polar solvents. ஸோ வாட்டரில் வந்து டிசால்வ் ஆகாது பட் நான்-போலார் சால்வெண்ட்ஸில் டிசால்வ் ஆகும். லைக் எக்ஸாம்பிள் பென்சீன், கார்பன் டெட்ராக்ளோரைட், இது எல்லாமே ஆர்கானிக் சால்வெண்ட்ஸ், அதர்வைஸ் கால்ட் இஸ் நான்-போலார் சால்வெண்ட்ஸ் சொல்லுவோம். தென் ரியாக்ஷன்ஸ் பொறுத்த வரைக்கும் இதுவும் லைக் கோவலன் மாலிகுல் மாதிரியே தே ஆர் ஆல் மாலிகுலர் தே அண்டர்கோ மாலிகுலர் ரியாக்ஷன்ஸ். ஸோ அதனால் மாலிகுல்ஸ் இன்வால்வ் ஆகிறதுனால the reactions is very slow. பட் அயானிக் காம்பவுண்டை பொறுத்த வரைக்கும் தே ஆர் ப்ளஸ் அண்ட் மைனஸ் ஃபார்மேஷன் இருக்கிறதுனால தே ஆர் ஈஸிலி undergo this reactions is very fast. Okay, so far children we saw about ionic bond, then covalent bond, Lewis, that is a Fajan's rule, then coordinate covalent bond, and its all the three types bonds is characters also we saw. Okay, thank you children.